Na gukwanira mwanchu murigereria ndonsi asoberete kerabona ngo kwarigania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Ikomi egera nkomanye ayo mona yanda mange asenchira yobwenge chitariki 11 omutinyi okabere umwaka w'ikiri 2022 ekero egetaseni kya Ndizi TV bakubwaterana no maboganio o Camel Park bakoretera omurobiri omanyekanete buna Obwari Bw'Omogusii bariki baito bamangana Amayia no barasensemo ya Camel Park andi mbagenda tugutwareganiria ari tuguchikonyora asa mangana Amayia akubwatia yenderera gutubwatia gwetera senchira ya mitandao Facebook na Ndizi TV News na boigo Twitter @Ndizi TV News na boiga nsemo ya YouTube tonyore buna Ndizi TV News na iranire asegeke kekiribosio egera nkomanyenga nararia yagose na kwareganirie nje nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nande nigotoko ya chaka korwase omuboganio o Camel Park abwase getaseni kya Ndizi TV buna nagotebya gekubwaterana na Camel Park baregania gosibagenda kwaregania omurobiri umanyekanete buna Obwari Bw'Omogusii asense mende nigo murikyo ito Ndemo Steven atarera asensemo yechimamba echo chitugire asomo boganio yo Camel Park na kumirana noyomo uyogo na gutwareganiria roboti rokobwatia Aiga Camel Park the pride of Kisii na bangeto mwegule buna sense me ya chimamba nchiroro se chimamba kunyara chirego tugu rero gira chire ya mase ya mbakense me ya chimamba twende amo tuwe manyia mange to chirore tumanye chimambe chinchiroro na kichikorore kaneli dai ne amate amonyora chinga ngeno monyara gutara go chaiga aime ya Camel Park omorore chimambe chuko tugu sense me ya somo bagani oyo o Camel Park twende amo tunyare go chirora kiboikirano Tewa tuenda sense me to chirore chimambe echo na kichikorekana na tunara gwesomia mange yure yaye. Tewa tuna kwana nolio chitenerete gosoli ujara kuchirage ya sense me ya Camel Park akondiga akorokweli eta muamba gosemamba. Na tevinka iri aruete kiboikirano tunara gosanganere. Na kya wata wa mister biya wana mwana. Mbiyole. Biyane kabisa. Kairo cheka simo korega nengi yapi chimamba no chechiko teteboni. Kabisa chiko tete na na mko nangu chiragari na ibo rorera aya munyina sa maisago. Okay. Yewana. Aseli tangoro kudiu kumamba njo moyo ngoragarie chimamba na gotaria bagani Camel Park ya Kisii tubati chimamba chibere entwani nensubati na moroji magana ga ndubati twani gotara eno musae emyake 5 boni gabwate o manyo bomboru sitikorwa ni somete masomo yebitabu naro wana anda ya wana yegera ni somete ko Masai Mara University na somete tamangana tourism na world management ngakora ne serikali ali mujo Kisumu esiti ke impala sanctuary karua wana ngacha takonya na bagusia bamuri chimambe chibuno chiro chema utambe ntoma itenga mambanga ni faranya munyamuri kuri nyama tangi watiro meme ekoro ginge mamba so unique choreng goro ngita watiro meme ande na siki mambe kuri nyama fresh ekomera bugara ni bwata maino agira maino no kubutori nyama ebwata majina maino kana enyoka aliyo kongesa na kubutora woni nge bwata sabini muswatia wate 60 chimamba samarita ekegusii kabisa mambe chikoro kuchingwaina na riri tari kegusii na chimambe chingu chiragari kabere wiki kera Jumatano na kera Jumamosi maragoba yikanse Jumatano na Jumamosi maragoba ochino na ngwigiri kuragari chimamba motore naye abera akora kinto bwana onde naye abongo kosome asenjerere sefa so yenigo tete telinjara maono so wana yangire kolikira ngegoriga yone igotete ngakichanjira ikabado ayo musae ayo monto manene ayo monto mo director wesukuru tabana gange kusiga ikabaminto sevense nini mware menyeme iga na inu mwego kina maisaini ainara mange twesomere na Duke mamba wetabuna nchikoro kuchimambe zeke gusivoronge ikiko kuchingoina kora twale chinga mwancho murigereria bono emamba nigekorokwa engoina aserieta liekegusii Osko chimato no mwancho murigereria omwaziri bwobolemi omoske Peter Munya
Wana niga mochirie abarai bari bakomomochia omorai bwense Omoske Uhuru Kenyatta asogoteba buna taraikirania magenderero asaba Kenya. Kolengana na munya niga atebire buna bari bagenderete kumusarari erieta na komomochia nabo batarakora magenderero aseng'encho mbaraira na aschia bisichebo na koyakora. Nigo baiga atebire omorai bwense oikeraniria magenderero abu asiritukuria Jumatatu ewiki eye aigora enyagitari yokobwenyo oborwaire bwa kansa asensemo ya Mombasa. Aliye na macho aambiwi nini? Aambiwi tazama. Nikiwa hapa naona maendeleo mapya kwa shule hii. Sihitaji hata kutembea kwingine kujua ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta inafanya kazi. Tuwezi kusema sasa ati ni msimu wa siasa umefika, ati sasa tusahau mambo ya maendeleo kwa sababu tumefika msimu wa siasa. Siasa inaambatana na maendeleo, si ndio? Mimi hata sielewi kama kuna kingine inaitwa siasa. Siasa ni maendeleo. Tunapigia watu kura wakalie viti ndio watu endeleshe nini? Maendeleo. Sasa hatuwezi kugawanya kusema hii ni siasa na hii ni maendeleo. Na siasa nzuri ni kupeana credit where it is due. Ama namna gani? Hatuwezi kuzunguka Kenya hii tukisema Uhuru hajafanya kazi na zile barabara tunapitia ni zile ameweka lami. Ile mashule tunasomea ni kule amejenga madarasa. Lakini tunazungua tukisema hajafanya. Uhuru take you seriously ukiwa unasema hivi. Because your credibility becomes a problem. When you tell people, watu wanajua na wanaona, unawaambia hakuna kazi inafanyika. No mugavana we county ya Homa Bay Cyprian Awiti nikobona akorera maonchorerio ase abawaziri baye abwase abange babo barorekanire gutige merimo na gosoa ase amangana siasa abo baguche kurigia ebirogo ao ase county yo ya Homa Bay tigatorigererio roboti uru ru mugavana we county yo ya Homa Bay. We want to make a big change and we're making a statement in this change we're making today that we want serious, committed team to complete our projects so that whoever comes in after us can start with where we are left. I think that's the message I want to put across to you. Is it clear and loud? Yes. So, as a result of that, we have made some changes. The first change is, one, Samuel Akokonyaoke moves to education and ICT docket. He was in public works. Then the person, next one is Juma Aguko, moves to trade, industrialization and investment. Then Mrs. Beatrice Siago moves to agriculture, fisheries, livestock and cooperatives. Then Mr. Eliud Otieno Chien becomes the acting CEC in roads infrastructure. Na kiama kia ODM nigobono kia reganirie ababwatani kurwase kiama kia Amani National Congress imeya kaunti ya Kwale ebunge ya Msambweni wokwana no munyakirogo w'ikiama ekyo kia ODM kaunti ya Kwale Hassan nigobono atebiribuna ababwatani abokorwase kiama kia ANC nigobanganyire kubwatekana ogochamo kumuraibu kiama kia UDA omukonyi b'omuraibu ensi William Ruto ama no muraibu kiama kia ANC Musalia Mudavadi. Nina furaha kubwa baada ya kuzunguka kwa muda mrefu kwenda constituency baada ya constituency kuweza kuandikisha watu kuingia katika chama na pia katika voter register. Leo nimepata watu kama 12 hivi ambao wamekata shauri ya kwamba mbali na kujiandikisha lakini wanataka kurudi kwa chama. Baada ya ile inadaiwa earthquake, niliona ndugu yangu ameanza kupotea kwa sababu earthquake yake ilianza kuvunja nyumba za members wake wa Amani National Congress mpaka wakawa hawana mahali pa kwenda.
Nekiombe gia Kenya Institute of Public Policy Research and Analysis KIPRA nigobono kia bwatikiro roboti rwaye igoro ye economy ose uchumi ense ito ya Kenya kurume chando bobinyinyi bya COVID-19 oswa imeyense kolengana nekiombe kyo nigo gia tebire buna abakenya abange nigo bamenyete no butaka ose nige birenge binene by'ubutaka birase meyense ya Kenya abwase bono base mirie serikali enene osira omorobiri obw'oburemi amono bonchoreria iliogokeania oborwaire gosegokeania omuchando bw'ubutaka amone binyinyi bya COVID-19. It projects a 6% growth in GDP, projected 6% growth in GDP with enhanced uptake of COVID-19 vaccine. We expect to sustain the recovery in 2022. You have elections and the politics are heated. You tend to see investors sitting back and saying, let's wait. They're not waiting because maybe they don't want to invest, but with the incumbent this time round not get going in to run, yeah? You have to ask yourself, the new government that will come, what policies will they lay down? Negi karokia African Trade Union nigugia kolekane tabu igoro abwase kialigane tiwene kiombe kia bakolie mirimo kotu abwase mulikyo manene we kiombe kyo Francis Atwoli araete omoyogojo gati ya mangana banyartiko babago kwanera igoro ya mangana ya bakolie mirimo. They are social partners on our areas workers. However, as trade unions we are concerned about the cold reception Brother Waba, that we are receiving from our Brussels office. I don't think whether we are receiving the support unless we come together and exert pressure as a continent. I know we'll discuss about that, but I felt it good to put it in my own few notes here so that you see what I'm feeling. I'm not I don't know how to talk diplomatically. If there's something, I better be able to say it out so that you people can be able to look for a remedy or a tablet of any medicine to cure not only that issue but even me. What has happened that is strange is that our candidate or candidates now, they were subjected to public, what they call public interview. You know, which is not, I don't think whether it is in the constitution of the International Labour Organization to parade people, to ask them questions, to say how eloquent they are. And you can't know who formulated the questions, how are they formulated. Na bagosoli ya kuruase gosoli ya golf ime kaunti ya Kisii nigo baborire serikali yo kubabwatesia na gusira gukinya egosoli yo ya golf abwase batebere buna Chinsa machinde ime ya Kenya niga egosoli yo egenderete gusirwa na gokolia bya ase Chinsemo ao nigo mogosoli Geoffrey Kariuki akwanete negeta seni kya Ndizi TV igoro yenganeyo Chesa Amayia Chinsa Geoffrey Kariuki aiga Kisii Sports Club na toko train golf ugaiga na bergen kwanda tournament ngwaka tournament buna bono last year 2021 na lenge namba kianda se igoro ya Ikomi ase Kenya ngima but golf nto bwate challenges nto tagete muna chabono ninta gete supportive because buna bono this is 2022 nto chakire series yo mwaka ninta keira kwanda 29 tournaments but I missed 2 because of financially chibesa twali ko sababu no mune county to ga igero roro moske James Oli Marivongwae ali as sport ali geldi abantu bunantu toroche tole na gote monto bunanche ndense kidogo kifedha tingo yara go attend game eyo lakini ngisa konyora ko county nyoro mo serious sports to ikarantu to ponere motenga APCD na bintagete nabanko perform another nabanko bana top 1 nabanko bana number 1 but no challenge game njire chinde ntari ko attend chikoba ntari ko attend ekoba ntari ko attend konyora bande bachire ba gain ria max because max to konyora max to ko gain ko ruoro kero ko chese game yo kwa win kwa mento point
Mwanju muligereria banona gotebia nga Obwari Bw'Omogusii nigo bwachakire bene asoma baganio o Camel Park abwasegeta senikia Ndizi TV bakubwaterana na Camel Park baretete umurobiri oyo elio gosomia Omogusii igoro yebikoro byaito by'Omogusii chingakie chiga abaliki baito no bare asensemeyo na ninga nigo kwana noyo moito aseleta Brian Sagini Isena agenderere gototebia nga ninki kegendereta asensemeyo anene mono gukwanira igoro ye chindagera cheke Gusii chirio mwanchu muligereria ogucha konyora ororo asensemeyo ya Camel Park tingoma yago soyo minto Brian Sagini no nyuwete egaro totebi igoro ye chindagera echo Omogusii chege koro oyonoyo mori kyoito Brian Sagini Isena Omwancho abegeta senikia Ndizi mintos ombe mo ojo ndiote Kurwa sensemo iyeito ye studio nanatika gote yabulitangani gotogochera eyemo aseyemo kurugaiga ase omobagani o Camel Park abona series kuri rero egeta senikia Ndizi TV yakwariganira gokoretera umurubiri bw'Obwari Bw'Omogusii wancu muri kwenyoria turi umutinyiga n'umutinyi bw'obwanchani abwase bari banchane bonse bibakwemerana basange basangamo nabo igokwegokya kuri ndeze kwenyoria ngari kuri rero ni egeta senikia Ndizi TV gekubwaterana no mubagani yogaiga o Camel Park yagyakira amo iligo sanga na gocha kokoletera umurubiriga Obwari Bw'Omogusii lekweno kyanga nkwancha natole ntu asentwe nabo igongwanja tole abaminto gati yemirubiri owariganiriga iga ase mubagani oyiga namono abasani usababwe chingero bachire ngoma kegima iga asorogongo rwa Gusii bakoragwa noyo minto man pepe sagero embarambamba vikundo no bokano bwaye nabo kwasa nabo goterwa mweba omusubati sabi okengo kolende gaseme mangana se se chingere chigachi amotukabwango iga dubwate oyo minto makubamba leo katenga ikyonkekyo nabiko tukatwara oyo minto migi champion abungati y'abantu bakage baba uchuwekeraga iga morori tukuri rero ligo sangana umwanchu muri rubigata senikia Ndizi TV gwetera umuroberi Obwari Bw'Omogusii kolende ntararagenda atambe ni kontete ngwenye bnari tukuri rero nabo igonto bwate chindagara chiritu wakalire chege korose chindagara chali ngoro kurwabo kare gati ye chindagara chuwise kuri umwanchu muri gega asemesa yane usasemesa itoke ganto bwate chindagara chimangire kurumata libakaga iga ni kontete nara koroke gati ye chindagara chiro kagere ko chindagara chiro chikonyoraga igali tukuri rero gwetera asegeta senikia Ndizi TV nabo igo gekubwaterana neke no mubagani o Camel Park umwanchu muri gerie ni kontete nara korekero kuri gega soko boko kwane ndagere ni makantu na risosa mumanyete mwensi risosa nigo yo minto Vincent onyancha ko tenga karasa abantu bali abakoni go bakaliere eli ndagere igali sosa nigo go sabo mwanchu muri gerie gwetera oyo minto regali ase kamera koro kingenene engati ndagere luchikonyoraga iga litukulia lero no chimnero siribuya tima etinge omanye no ganyetega bongo tari mukie ticket yago irigocha kwene kyanga konyorole chindagara bune chiga ndagere yeli sosa iri nawe go kiena abamino morokani obwanchani umutinyo bubwanchani nabo igonto bwate enyame nsampe irokorigeriga igo umwanchu muligereri timanye tiyo sinonche ngora ratika yangenda tukukwana nara koletera mangana iga yenyame nsampe digereriga iga ono murubiri cyakari tukuri rero Chinsa Ikomi goro buna twachaka na mangana majya murubiri ga iga Obwari Bw'Omogusii go chaka nenyame nsampe yembori kabisa nurochi bnero siribuya kabisa I'm telling you ndagere unaona kerogo nyirigeriga tima etinki kanyerito amanyano otara ikaga iga kerogo ligerigo chamatege na boy gonto bwate endagere yubu kuma bw'Obwari ndagere nigo yakaliru asabantu bali abakoro wetero murobero gwechinge kero Omogusii na Vincent Onyancha nabo gotengi abantu bakalirire endagere yiga nendingando banchireta amangano yubu kuma bw'Obwari ayonse nyoro mwanchu muri niga gocheraga iga ayemo aseyemo kurwaso mubagani o Camel Park abasiri tukura regeta senikia Ndizi TV nabo iga babuge chingaro bachire ngoma Gusii iga nabaliki amangana bachire ngoma gweteregeta senikia Ndizi TV bakoletera umuroberi Obwari Bw'Omogusii boigo ntubwate linagu
nina kubade ningati chindagira chiri cha kaliru na bakuru baito mnenchere yemo yugo sanga nabo yugo koraga ilikuwa nyode kyukuri nabo yugo bisokoli lege gantu bwate amangana ye chinsaga umwanchu muligiriri ingongo tenga gweteregeta seni ke Ndizi TV tsukurale roga gasumuru buliga Obwari Bw'Omogusii nigo togo chigo sanga gochakira Chinsa Ikomi na chiabete gore nigo twacha kumuru buliga Obwari Bw'Omogusii abasito chikolia togo chikoli chindagira chonsi pi twego kie paka boke che nigo bata paka che gweterega gasigeta seni kya Ndizi TV igantoro kale mwanchu muligire no soga alio nabuko chaka paka segeta gya Camel Park somo bagani go toka ga ase pale ne kurwa somo chokisi uchense mo ya Kilgori sia sense me manyakento na Kiogoro uchegari ase egeitaga na bokonyora ticket chitaraera na bokonyo wanchiro konyora ticket ya shilingi 10 na boy go kolenda nya goikire go tagete message ne yego sekuli lege manyakento na VVIP very important people na bokonyora message ga mwensi ga mwesange wetara shilingi 10 chioka boy go kiota geta VIP na yo montoyomo na bokonyora ase shilingi 1000 eyamo yoka mwanchu muri go konyoria tugati yabarali bali baikire ga sense meyega ruchkwende kengo sanga bale na ya senjera ubikirani na mono yo minto Janet Nyamwamu uyo koletera murobeli bwokomenya kuya kebo chenu bwo tugatwara Brighton Makori okoletera murobeli bwensakia tugatwara Mildred Momanyi okoletera murobeli bwo Minobonda bwo Vincent Onyancha mesa yamangana maya na bwo kako koro murobeli bwechinge kero egento gyonsi bitwacho koraga igalero ukumanya na kwenyuria amangana yege koro bwo ntubwate uyo minto Ndemo Steven yo koletera amangana yechigo soli na bwo amangana yo bonchoreria igo enigo kwa boli bwa wikirani aga sense meyega ya Camel Park eruanyora nabo igo sangana intwe nako ego kena abantu bonsi pia bwa sobona igango kati mwanchu mulira ntorekera wikarboniga nigo keregento kere timamu na kere tayari kiguma elikwene nganyoro nabo igo kwego kyole pakabokie ukonyolia tu kati yemirobeliga igasigeta sen Ndizi TV tukurera abantu bachugwago bawuchikwego kelia na mono kunyumusiki nabo igo wetera oyo minto man pepesa gero wetera oyo minto embarambamba wetera oyo minto kwasa wetera oyo minto bikundo wetera oyo minto Sabio Kengo wetera oyo minto Migi championi nabo igo na makubamba kole nzigo konyolia ndagara nero bagotanga nero ngolia bagaka nero nerega iga ase ensemo yito sinigerega galitwira lero ebusa timeti ditukoli mwisho kwa nywete ebusa neri ikaga se kwende iga tumanya na ki ditkulia lero na kiuchkwego kene na kiuko inyoliege koro na onyolia na ki onu motinyi tuli motinyi bobo anchane ndeke kama ikata na the Valentine's Eve nduma yatirikera muri ditukoye chitariki 14 motinyi kabere kiro mwaka mbabwate ndo ikoro ngwa ditukolia Valentine's yani siku ya wapenda nao kolende ntuneka taseni Ndizi TV igo twanchira na igo tuyasokiri tukola lero ko kwene kalingango kwalika nitole uchiasiri tukeli dio bonchani gwetera chindagara chito chonsipi gwetera kwenyolia mesikeli temekoro na bwo chamo na wesome na gosanga na abaminto bonsi timanyeti ayoyo minto nkyukanyete elukwenyolera ebintu bine byonsi pili kwego kena bwo gosanga na into go kwenyolia tu manya ko legali otayota nyari gwikaga gasegeta se agwikaga gasumo bagani Camel Park na bwo tubwate yemo aseyemo gwetera igeta seni geto gya Ndizi TV yayo gotonyora go asemangana nsi TV chiri chonsi bishitari gwakanerwa na bwo gayo search na gotonyora egabo igo no tobegete kambige go chakara jimina chiara gete Chinsa Ikomi paka che kuruboni gabaka boki nzwe to kunyo musiki kunyuboka na gotenga bakabokie nabwo go komanya na go semia gwetera igeta seni ke Ndizi TV togenda tambe ngwira no togenderera gusanga nabwo koletera echingati umwanchu muri akonye nge chingati yechindagira chiri chialiganirige gasegeta gasumba bagani yugo Camel Park onyore enenya mensambe bukuma boboli kerege ndukire manta bakorobonsi bakalire nabwo ndaruko gotema yana kunyiringa ntubwate bikundo niwo chakoletera mangana iyobokano nabwo go chingero chiri chonsi piba gaterire kale chiri chegekoro imanye tinga ni ainkyuka nyutache gusanga na intwe igaiga eyemo aseyemo teto kukwira ni asense mo ito studio aso mto Sarah Ontita kolende na ninkwira na tolega iga togendera gusanga na eyemo aseyemo oyo mto Sarah Ontita nyekonyiwete oyo bana no mulikyo ito Brian Saginise na korwa somo boganyo o Camel Park mancho muliga noroche bitoche no biregabo inyamensa mbenero na ligiri kuligirire mono amoneli sosa igo bana to nyoro minyoka bwenyorere ticket ya ogali somo boganyo Camel Park isikalia osena bokugora wetera se paybill number ya 7291305 egere wegokie nabantu bande ayibana kagendera to mwancho muligereria oyo mintu Brian natebanga abana muziki already baikiraroro babo mani pepesa gero makubamba amona abande kolende na royo
oyomo obwate amang'ana yobokano bokano nigo tokuboigwa korende ntobwate omolikio itogabwo abwese ensemo ya Camel Park boigo nere oareganirie igoro yobokano aratomanyanga obokano ngencho kiye bwabwate obokano ngencho kibobwate gocha samagima y'Omogusii igo bono oyo minto Steven Ndemo nere nkuna kwearegania ari korwa sense meliende ye studio gose korwa sense meliende ya Camel Park egera toerere asobo imenga obokano nigo tobo maete buna igo tokobwa associate negente gekoro arato tebinga narariaya ekero bukarororo asense meli ya Camel Park bokobugigwa no mobuye mobuye obokano manyikane tebuna bikundo bwontiri abo bagocha kogokia na kosemia Omogusii ekera ikiraroro nyorange china chichinsa chiabege tobene ekera bagani bonsi pibago chaka go swaime igobone gita keigoirwe onya kwegorerete ticket yao minyoka bwango egere nayo chake bagotebanga mapema mbia bagoteba mbia kwa chaka ekere mbulie ko ekonyenywa naye kwanyoranga na ole galia egere gwatache binyinga gwasiba no intungo bajoin tole chinsa chinde kolende niko tole gaiga studio tokoretere eyemo asema ndocenga twanyorera omolikio ito Ndemo Steven atotebia mange igoro yobokano karibu sana. Mbuya mono Sara Nyarangi Ontita aso kunyara kobeika igase kwangali bakali abene korwa iga ime ya Camel Park tokote abuna korwa sense Camel Park nero the pride of Kisii nage kubata negeta seni kia Ndizi TV niyo tuone kilibuna korwa story omoyego monene sana asorongo rwagusii umanya kaina buna Obwari Bw'Omogusii nimaite brand sagini sena otoro kirichindagira au chirichiro sielekeo ali chionsi ntubwate chibando chingi yeke go sevi tu mambiroro bigendete koye kuchinga kibune chiaboniga ntubwate ege kenyo kukelie gekoro nkera iga ko irake iga abagakana mogweka munyare go kenyora kulenderero iga abasane bagendete ko ikaiga sege ime ya Camel Park ko kiraboniga abasani bali babekire abanyangero ali babekire go terariti kolero bagendete ko ikaiga asense mo ya Camel Park konde ndara kwa na mange nimbwate go munyangero yo mugede buna on choose nawote bya malieta yena kelia semereti esteliti kulia lero. Asante sana watumai mtumwensi pi ngoba kwani nga mbuya muri mwensi ya lero ndino moko sana nchiba ndoka Julius itandoli lingo chanali ire ngoro kungo on juice na lili kwa ndali YouTube kabisa on sati kabisa iga abanyanga no ande ngo karali bintu kabisa iga nimese bobo kanumbo sikire sana soro ngoro wagusiti maiti umuhimu yoboka bobole timburo byasogesa kucyo mu gusi muna kulingana mu banyimbole mbwate maito boka no bongo so mbole abantu abange bona chiuse chikambanane iki kereusi gosekerenka ne ukiro umuntu no ara kiro Omogusii yani kiro mukabire no ara turateba Omogusii nara umonchali kwenda nimeta bange tuzakwana mange batete overtune yake igoboka no bwalero na obariga nigo chaiga yeme ya Camel Park yatolebona on choose ago chotobole obokano obo Ibabu mindo ituguri nene ero yekire baba togogete no tukarato omogani Camel Park baba togogete abagutie tuare gotamo tuare gotibanya amarwane tingore ebitono tuare gogenda dilina tuatu mobira babeka tingola Vya mono onchusa yungati ya bali barara bagotere marogo bayiro abanyangero bali babekire gotera litukolia rero ntubwa tumanyangero bikundo umanyangero chire nkumasano soko buyobokano n'abanyangera bange MC Migi bali bonsi mbabayiga sense meyero bamwa kubamba kwende kibuna nkonyorori Obwari Bw'Omogusii na konyara gochengera buna egesa ku Omogusii andaka iri tukolia rero inkyo semere tigwetera abagusii bonsi gochegeme ya Camel
Ibami ntomwensi pia simwa beta chingongo chonsi chense inchuga Camel Park toshelekea somo kabisa tosange kabisa tokwana ne kabisa ikibona nakie kerenga ky'Omogusii goika tochichamo tubwaterane torokerani chinjira chiritua abantu bali ukina kale kabisa indagara kechi munabona bali kulia batwara mubiro twaro munyamasi kabisa munabona chinsaga bakalie chinsaga bakalia gasosa kabisa bakalie supu yebiranga kabisa nabonyo anga mubiro go strong mbuya mono chuza sinjika kichero kwanyalira goto oyo amanyeka ine buna on truth omonyangero omonene sense moya usiso ko buyobokano andake chomurigali ndobwatera nda abiyegwe binge ensense meye tobwato yokuvuga bune mbata akuvuga bune twani akuvuga bune ngombe tigara nyara gucyanira tonyara gosanganera aiga eri tonyara gosanganera kebo ikira ntorere nkego kitwata gese njori tkolia rero ndobwate biyegwe binge sana aiga ya Camel Park biribira oroki Obwari Bw'Omogusii ebiyegwa by'Omogusii andaka bote byali yao na ekiyawa kyao Marieta ne ngorokwa etwani yeke koruchisa mochi anya chururu njegebo kiane no kubuga bune minyama na mariogie yoko yega chingiti chioro sana Ziranda ale wikonya gutubwira bate bae netwani tetara netwani yeye netwani bugusine yo gutabuga nabo take netwani engombe ese gokoga Eke moni. Anda kerima tekene kewe kenende sana getali tali bantu bange bakebuate aye chitwani gwanchite usekwa likuboka buna chitwani kiko lusiteke weke mbuya mono sano yo minta soko mbori ali swali ligia bono gali nganto tugete chitwani chibunda bono ngako kibuna mariogia yuabo bono ngateba tiganyege kubuka buna mariogia yuabo amane na bono abugete chinde chigasa kubuga Ada abura tirinda yaga aboge takabuka bune twani cyama bo kikabwa kigachaka kubuga wakwa nebunda yango turayibwe bunde Ebire byegwe minga hatura chiko twara iga sense ya Camel Park limete dole chinza chabera ntura abanyeso we mekone to chikokolera inki kelio seme twetera Obwari Bw'Omogusii rero kuri sense ya Camel Park egende kenene semere tingiringa gwetera so Obwari Bwa Camel Park abasani bali bago chaka mona baba bwate talent chirolekaine ndo semere tingari tukoria rero nyasa na korege kone irinde at least banyare ko bagokonye kindo kene ngeringa nisemere tinga gwetera so Obwari Bw'Omogusii wale tune TV yaito number 1 TV yaito Ndizi TV ne koro kinga Obwari Bw'Omogusii abo busingo chabale wale amo mbuya mono sichinga kichao oyu no monyangero goso bwateke wakyabene gyoko buga buna eminyama ao toro kiriaiga na basenseme ya Camel Park ese okogo kibali bonsi baranyale go ikaiga inyora buna chinsa bado nchira bado mapema buna sarateba mapema mbuya igoli giri bagali abene inchwe senseme ya Kiogoro boli Camel Park inkai kere ko ikiregeita nabokonyara kogene gubu yamba ko so aiga no chabagende bagendrete go so maiga no chebuna maiga ya naiga ebiroge angire buya chindagire kireta yali eliogi alibe kireta yali abagende bagendete goika ochayi go kerere onyekoro Omogusii goikobe n'Abagusii ba minuto chengere Obwari Bw'Omogusii ko rwaiga ime ya Camel Park Mbia mono omuliki itondemo Steven sogo twaro mongwano yobwatekewa korochi semocha nyachururu okale kubuga bunebunda amaene kinekewa kieligolire igoro nande nigotote bangambia mono sana iko mwancho muligereria amangana na mange agokoleka ase omoboganio o Camel Park ekaroba bwateranete negeta seni kya onambe mona kyo Ndizi TV kegokoletera Obwari Bw'Omogusii abwase binte binge biraroro yani Obwari kakorwa chindagera weika abana muziki gose abanyangero bagendrete weika ase ensemeyo timanya gose omuliki ito Brian Sagini onyolira bageni babere batato agucha gokwana na barabo igoro y'Obwari Bw'Omogusii igo oyo minto Brian Sagini nigo agendrete kumerana gose agendrete kweyaregania okwana na babere batato bali baikirega bali somo baganyo Camel Park na abandi barorero gororo nali barayerere ekyagera Obwari
obwari bwachakire igane chideka nge 30 chiaetire ekero enseri abene yabegetwe ekero umuyegoyo ore gochego chakarituko lia rero igayerero mwancho murigereria asengencho ngabwenyorera ribaga asengencha baganindo chenga bachakire gosoa bari nande nkonyoruore minyoka enyorere ticket yao igaria asegeita gia Camel Park egero umirane nabarari bawo bachire nkuma abunoyo minto Brian Sagni Brighton Makori Mildred Momanyi Ndemo Steven Janet Nyamamu Hesbon Nyamete gati yabarari banda bange abo mugo chikomera na barabo mpaka che ige kyogokora no kwenyorere ticket nako minyoka Weika asoma boganio Camel Park oyo minto Brian Sagni onya kwanyigule libagane lyao omwanchwa omurigereri mnawe mdosara natika gogotebi ninguri tukuri rero tobegete ekambiga iga ase ebunge ya Nyaribari chache ose gogotaka nasumo bagani o Camel Park abo asaboneketa sen Ndizi TV giachire bose asinini nagokoretero mu rubuli manye kanzo na the Valentine's Eve murobeli ocho o manye kante na Obwari Bw'Omogusii igaiga asabanto bonsi pitokora inyoli ne gekoro geita senini nabo gotwara tebani bunange gekogera tonche inandake kuno mwanchu murigereri tinde torara agenda tambeke gima izo kuri mna natika gogotebi iga asumo bagani oiga niko tochi konyora echingero chiumuriro kubogwerwa saba minto bno yo minto sagero oyo chiro munyangero chirengo makegi magega sorongo rwagusi nabo yo minto embarambamba kwasa bikundo nabo ikono bokano bwa NR nwarega iga kolende asaba saba bonse ndora batiga magega ase chingero chekero ndo bwato yo minto migi championi nabo gotoka twara oyo minto makubamba ndorukumbe banaro yo minto antivirus nwarega iga litukura rero ligo chuko kwene kalianga konyorore chingero cha chirenguma iga weteregeta seni Ndizi TV kolende ndetengo ngalitsikura ni gotore n'abanta bangegega nene mono ni gotore n'abali kyamangana begeta seni Ndizi TV nabo gotoka bera n'aba binto bonsi byo bachiri gosanga ni geta seni Ndizi TV ntete nara koletera uyu minto yomo Mildred Momanyi torara gosonera sinini tukukora na nere tumanya kogenda asaba minto kolende kerongo tebgo no yo mitunga mayiga yana ntubwate abageni de torara sanga no yomo arato tebina ki kuikiraboni ngenki kyagera achaga iga asigeta seni Ndizi TV nende ninki kyagera umurubiri Obwari Bw'Omogusii asante sana asoko nyora chinga kina kusanganika taseni Ndizi TV ya mwase ya mkuruga iga asumo bagani o Camel Park kolende ndocho kwaragere ke mwa wigotete wigwete biya rozege tole nditorara ozene kyokuru kwa nkeke kwarira yo sende tegezole abane tokolere njara na kyora renjara koro mu bugani munoyo na kyora renjara chindagire chibekire gora chindagire chirege cheke gusi so nayo utatake tukoragera wali to anje tendagera ma to arageira mbiya tole saine anda asiri ena kiwa ase fight omurigereri ayena kyokuru kwa nainde ngikagere to gachora gocha asumuruberi Obwari Bw'Omogusii nande tuchieti gendo kengao ogatanga no Obwari Bw'Omogusii tukuri rero nende getangani Marieta note mankuruko Bernard Obwari Bw'Omogusii na roli robera advertised sana na ande abasani bane mbarororo abana muziki bali mwarangeri bache. They are good people that are correct commis. Kero kurigeri kwacha SMS ito tabanga corporate table yani MS area yabantu abanyante ngasinini ekikuwa rero kwikiraboni ganga tie nyamensambe urarante kiro kuri nyamensambe kwikiraboni ganki kego kwenyolia nene mono kiro kuri nyamensambe emboli kwaligere nege korogate ngiye ukikara kwenyolia ege koronkero na ndo biyambaro bege korokeri especially kyokora na chindagere njira chikoro nowadays na kare tofauti nero enene kare kwa kanyona ne chinsaga echiberiri chikawe kwa monyo ose chiberiri chikawe kwa magadi ya aya nyene nyama esambire buya muri rore inse tari bindo bito nabone wa utaruki bwango ando chimweno lakini rende
nabona oga ndagira na rire gaiga ne ndagira yeke gusi na rire linagu ligia sana ne nyama nenge no gukuma bwobori na ande ni maithe no kuganya na ande mara go bandagere integerete osego tengera bari bacha to tumbuiza gaiga banyangero yes ntitorara ndebia expectation chio chiri tukuria rero gusema rora wiri tukuria rero nkiukaniti kurugaiga asumuru bili umanyekerete na Obwari Bw'Omogusii already na arorire none setup origereria setup na arorire ne abantu mbore prepared kabisa na arorire sound nero na arorire chi drums njire gaiga ngo banyangero bago jagaiga mbari tayari so we are sure na umuziki rero no rigweke gusi na ndegi akabere asense moye ndagira already na aragire baragoba ninga nyete ndongero na kuna ki amabere yo mukora nabo igebusa lakini kwebege ndumileke busero madango bugulinde buku to salirende okay but ebusa nero which is the sati nebibe korende njege ntokeni time tim sana na mabere yo mukora ibona andake kero kuriringa ibune nchere yito moyo kogendereria amangana itujige koro ngwetero musiki kero kuri musiki abo ngwateka wote banga banyangera bano banjite kiguma timanye ti musiki kiyo inyorete urarato tuneria asini nikuganyerete umubugi omonyene achara kubugeria una ben ibune nchere moko genderia gekoro geito na neno muno muri tukuria rero ne menge lakini wodi yangu anere mbaramba mbachara ajaruka yichatabu na magoro ebona uko sa uko kuburi kwa ubwatu kuchia saba kuri great ones bwetereke taseni kya Ndizi TV ngoro kyoko don't miss yendo kera leo nekenene obuya burega no bonge abanyangero barega ne becinguru abantu barega ne ndagererega ne mbuchu ne ndara kubwato kogenda Mr Ben umutinyo no mutinyo bw'obwanchani kuri ripona bondi gantu bwata mangana Valentine's iri tukulia chitali 14 cheko mutinyo kabere kero mwaka kero kuibuli tukulia Valentine's iri tukulia banchani inkige gochaso omutuga manyane obwanchani kobamo gusangamo gukwanamo kurageramo kuinyorani ngemwachakirete and I'm also go believe now no na bali banyoma ine bali senyoma litu keri ni okona kini ngibona mtu achakirete litu ankwega na ngaitu achakirete you know ndiro okorigeri maega mwanyora mogoseka TBT nero probably mu murenda makorime ose kwa muganyete lirika uchikoya macho koluroche oye mito ben ngwera na torogenda gotateya yu na yanda mange korende ditukulia niko togotenga sanga na intwetero somoro bili manyekante na Obwari Bw'Omogusii ntete naranyoro oyo minto naramwenge no musani ugo mutora kwana nerasi nerara oteri tukeri gali rero ali bukuma Obwari chisani renga ibere shuani how can you ichugoja ebatange kwalire bukuma chisani ibere Obwari andake koraza ina kili tukulia rero Obwari Bw'Omogusii wetereke taseni kya Ndizi TV nabo igomo bagani o Camel Park ningi kiager kwacha na kochora tukulia Obwari Bw'Omogusii nantali tukulinda lyonse wote ni mwata neli tukolio kwarigani omwega we o Valentine wono iko kanale yu kalende ndole na mbito na kimbito kipige ndrete ka somochi o Camel Park unoro mocho muya elio ndo bwanso tageta goch chindagera chira ne chindagera chinyingi ne chindagera chintoto ndo bwanso gocha kende gionse atagete na go so swimming pool na bagocha no mwanchioe mambi a chirumunchiro na kende gionse aratake kule leboni ngantu bwate chindagera chege koro tukabata chinsaga tukatwara linagu tukatwara mangana yeli sosa kiregento ayo manyani kiwanchi na ndengero kuli ndengi kwenyori enderama nayo yalenge ndagere ngansu kiagera eko kwa kubwatu bukuma buya kwara rosie agasiro gete katika kwa manya gotaoli enderama egoswaye mebuyo kwa manya konyokumeka kwaltamo uko sabako gocha saba mtonzi pakuri luwetere ege taseni kya Ndizi TV ngorukyo uko sabako anenkoli buna twabariganir kabisa mobe welcome mochioyo no yoino usiene yaito ande togendera kurige Ndizi TV ese vipindi hawa na nebipindi byomogoko nebyo goto entertain byamo musanikyo kanyerere tacha ko enkero lyo ko tenga nchengero kero nanyigure bas mongwana nganje ne mbaramba mama tiga chali ne meterega
umwancho muri kwigwerire yemo aseyemo kurugati yabari bayikiranire gaiga ase umubagani o Camel Park asomuru rumenkante na Obwari Bw'Omogusii liko chikosangana gusuko chikosangana bonse bali kuchwekirana gaiga asense meyega likweneka litukeliga nkwerere asenchera iyo buya kole ni kontete nango tinga litukolera ngo tubwate abali kibande kurugaiga ase ensemo yega gati ya muntu bwate Mildred Momanyi ni kontete turara kwana no muntu Mildred Momanyi ara tenga obona bubole minobonda na kyabale atagaiga asa mangana y'Obwari Bw'Omogusii Mildred Momanyi. Asante sana nago kiro korasi ngage cheboro marago. Mbuya mona sana Brian Sagini. Itukolya lero nigo tuachire Obwari Bw'Omogusii. Obwari Bw'Omogusii buna botambe ne obwanchani buli bwakurukare onyo gwanchito muibolyo onyo gwanchete omwana omino onyo gwanchiko bwato mwanchio nabogo chanere osangege ya Camel Park elindelyo nyare ko bagokonyora Obwari Bw'Omogusii astokonyora enyamensambe obokima bwaboli mate nande kurukare ntwanchitege ndege kunga Chinsaga nande bunando mulemi ninganchite Chinsaga igotara gochaga ya Camel Park oigwe Chinsaga chiege koro tali Chinsaga echirero tokale koyeka twabe kamaguta echiakale chiege koro nigo chialenge Chinsaga chije kiri Chinsaga chioka akamonya kanyerere akanya okuni igoro nando ukoyeka na somolero ukoyekera omate yale koyegerwe enyangeni egetega enyangeni gosegetega no gali chikoyekeru chiabera likakamolera gasinini akanyerere chia yange Chinsa iberega koko rusiali chiaburuka nigo sono mongo chiaburuka ngo sena manyinga bakorukanga nitande bali koruka sono mukore gendo bunekyo aina mabera lakini na Chinsaga nchiro chibekire amanyinga kulene Mildred Momanyi ndara kubwato kogenda ngwa kale to murobiri mankante ali asukwa likireti umolemi okole mama na Chinsaga na nkoro kitene Chinsaga chikuye koseni gwacha korara somo bagani Camel Park liri karana koreta umuroberi oli ontu akoreta mangana yo kuyeka Chinsaga lakini rero kegimani go na chirege ya Camel Park na inchendo lenga Chinsaga china kichikuye kwa kubuobo manyibo limbwate na inche manyerega gana Chinsaga chikuye kwa na nena kichiwansa Chinsaga chigekuru igandongera aba mito bakumanyerete nga tiganara kuira ya mase ya mopaka sikitokora bakuneli umaguma kubwato kogende eli chikuye alika nigotoretera amangana ndamaya alia Brian yo maetekera tolega galia inchirane to konya kwanda kine to gotanga tuabeire to koretera mangana mange tuabeire to gotara amakolime amo nechipara elio koretera umuroberi bobole minobonda tiganda koira keigo turesoka tubeke chianga elito chikoli oboke to basa gosuka ngori toro boko burero boke mboyoga igarere tubwate gekoro oboko maite na obole gekoro lakini nane nekerero bono nto kunyara kuri boke litukolia rero mbiyo oyo minto Mildred Momanyi tigango bwatoko na chikwaligania amangana abirateto omoyo nchumuri ngota natiko goteni goture asomuroberi Obwari Bw'Omogusii gweteregeta seni kya Ndizi TV nabo ikoge kubwatira no bagani o Camel Park ukonyelia tuntararuga iga asembeo igotubwata babwiye nchingaro bwachire ngumagaiga ansoro gongorwa gusi bakorago na man pepe sagero nere kwasa nabo gotogatora migi championi Sabio Kengo makubamba nabo tukatwara mu bugikingero bikundo ngwera natore ko lento genda tambe ngwera natore mbuchigo na chimero bere ko bwati kuchimotwa gego yomto andvera singo chara ko letara mu robere gwechingero gatimero beriyende emenge twesiko genda tambe nabwo obwansu Bw'Omogusii oyo minto Sara Nyarangi Ontita ndiko nyibwete Mbia mwana sana omurikito Brian Sagini oroche mabwa bagani baikira somo bagani o Camel Park abandi already baragera oroche basendete bitole kweli barire chindagira cheke Gusii ko bakorera bare gento kora no kominyoka goika ase ensemo ya Camel Park egere bwenyorere ticket na goswaime ase bali konya banyorere chi ticket egere bwechenge gosemo chengere Obwari Bw'Omogusii ekere gitaseni kya Ndizi TV bakobwaterana no mabogani ochire nkuma imena isiko yorogongorwa Gusii omanyekana tebuna Camel Park narayo twakwareganiretie ase maragoba yabono kolende omurubiri bw'Obwari oronogendererete alia ase maboganyo o Camel Park igoto baisa komocha to baisa konyorwa tomera nende chikoraga ensa eyemo yabono botuko ngendrego koletera yo amona yande orocha baliki baito bonsi no barasalia egere batoletere ayo amona yanda mange tosuka ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita ne producer ananige koro kwa Petronila Mokeira. Ndizi TV.
Obwari Bw'Omogusii. Ndizi TV, Obwari Bw'Omogusii, nigo bono ya nikirundekerene, nego kurentera, chibicha chinkia, na boigo chinkeno nukukigima, na bogo tonyora, asoro gonkor Bw'Omogusii, neji kaunti chito etanaine, una, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nechi semo chinde chinyinge, nigo kotonyora, aside kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore irio yao, igo ikoye nyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubili emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwari Bw'Omogusii. Osmo Traders Limited, neduka ye hardware, iyuri miyumu chukisi, eko nibintu au, biobwagachi, asamagurinse mono, nigo babuate chi computer, chikobrukane chirange, neguikere chiriuraganie, boigo, babuate sanitary wares, echuchire chibakuli, chichicho, chisink, nebindebinge, babuate bintu biogutumeka, gukora plumbing, guseko beke mefreji ya mache, buna, chipipe, na boigo ni chitap. Mbabwate, keyboards, buna chiria cha chipsam, na boigo MDF, boigo, mbabwate tiles, chiria chikwarwanse, ase nyomba, na chiria cha granite marbles, batarire, ase duka yabo, yera se nyomba, ya old Sansora building, angenege tesini kenene, gechigari, imeyumu chukisi, gusoba kirisimi, ase namba, enoti sano na ibere, mukianda, inye sano, enoti inye sano nemo, Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Umabogani ukamel pa Goko Waterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muritomono Obwari Bw'Omogusii. Chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvura gonkor Bw'Omogusii buna man pepe sagero kurubonye konigi Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba target go chemeremo numubugi ubukanigiata kuvura gonkor Bw'Omogusii bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikebusi niko chiachi